Photo lo, hat lo. হ্যাঁ। পরে ইয়ে দিলে হইব। হ্যাঁ। এখন আমার মিয়া সাহেবরে দাও। হ্যালো। নাম তুলেন, নাম তুলো। দোকান আমরা গণমু না, কতজন আছে? Agang sub zone ni under o chini satta VC, satta VC o beneficiary prai 84 beneficiaries no 250 khe distribution khe 17,000 arecanut chara, kuai chara. Khe tini o chwng khub bo chara phano chara kaham no arwi bo. Chwng bono o twi omo sanwi kakha, bon bai kisu kisu chara lai mata, bo kaham no hinsao. Khe arecanut chara bamoni karon khe north khe maximum plantation no arecanut no depend kheo. Arecanut no depend ma khemoni karon khe tre tre onnaino phosol slai bo sobche easy, kai thing pho ebong tang thing pho, akhe tang kanai pho subida wngmani bai chwng arecanut plantation no chini future keha plantation hisabe o chwng khenai bai chwng ADC ni torof theke o, aini department agri horti department ni hoite o bo chara Noagaon o sobche highest taklai ni baha 17,000, swkang o 6,000 ma tongma abo bai last hingke prai 23,000 sudu Noagaon sub zone no chwng bok no ha. Tei aboni bade o tao chwng lai thani o chwng mega distribution kheo Kanchanpur zonal office o. Aboro chini mango tree, erpore apple bar, je pink jackfruit, erpore nini chondon chara, bibhinno varieties of species, agriculture ni hoite o, forest ni hoite o, chwng aro distribute khe paya, aboni por khe tao chwng bo Noagaon o tini chwng distribute khe. Chini ro loge o chini sub zonal chairman Kamlal Halam, bono bo hambai. Chini leader rok Don King Reang, chini para joto chwng borok present tongwi, tini chwng bo emergency tao season painai ha, karon mo khe chini watwi season o kairuk khe hamo, aboni bai chwng tara hura kheno chwng program ma khe. Aro mui bari chwng asao biskango chini farmers rok chwng bono plantation no depend kheye chini agriculture, matlab, mane chini economically chwng growth wngnai, after 5, 4 years poro, bo jokhon plantation fruits bearing jokhon thai thai sake, chwng success khe, mane chini phosol chwng mainai, aphuru chwng achievement chwng nuknai, khe kaisa, kaisa kha matro to achievement mai, abo sao phaikha khe, jara kainai rokno pho, rokno phano sao, bono jotno khe kaiye, bo bai khe nini family, livelihood, jibon kaham khe tongma. Ang request khe.